I'm not scared of failure even though I know that it stays with me mm. for a long time. I'm someone who, who is driven and, and wants to challenge myself I again. I wonder, you know, whether that moment against Chelsea, if that hadn't happened then you'd won the Premier League that season. I wonder whether you would be a manager now. So do I.